saida mak sei introdús iha programa imunizasaun nasionál ba labarik sira? Vasina ne'ebé sei introdús ba iha programa imunizasaun nasionál maka pneumococcal conjugate vaccine. No vasina ida-ne'e sei ajuda proteje labarik sira husi moras pneumokokal. Tansá labarik sira presiza simu vasina pneumokokal? Vasinasaun sei ajuda prevene moras ne'ebé kauza husi baktéria pneumococcus iha labarik sira. Risku grave ba moras pneumokokal nian aas liu iha tinan dahuluk, bainhira bebé moris mai no kontinua aas nafatin durante tinan 2 nia laran. Bainhira simu vasina la'ós de'it sei fó protesaun ba labarik sira, maibé hamenus mós risku moras pneumokokal iha komunidade nia leet, no hamenus sirkulasaun patojéniu. Tanba vasina pneumococcus sei hasa'e imunidade atu bele fó protesaun másimu ba labarik sira husi moras pneumonia, moras infesaun kakutak hanesan meninjitis, no mós ho seluk-seluk tan. Oinsá atu sona vasina PCV? Vasina pneumococcus sei sona iha parte intramuskulár anterolaterál husi bebé nia kelen klaran parte loos, no fó doze 0,5 mililitru. Kada labarik sei hetan doze hira, no oinsá ho intervalu kada vasina? Vasina pneumococcus sei fó doze tolu, iha semana 6, semana 10, no semana 14 ba imunizasaun rotina. Hanesan vasina sira seluk, vasina pneumococcus sei iha nia efeitu sekundáriu hanesan isin manas, mean ka bubu iha sona fatin, reasaun hirak ne'e normál, no sei lakon iha loron rua ka tolu nia laran.